Jawˇmawˇ Miˬlaˬ g'uˇ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la piˇ, Yeˍsuˆ piˇ ve hk'a shuˍ piˇ la tuˬ. Awˬ lawn peuˬ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ leh, yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw chiˇ aꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ awˬ lawn g'aw ve awˬ hk'aw lo na shaˍ. 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4, ka naˉ ehˉ 12. Nawˬ yaˇ nehˬ hpehꞈ ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ g'a k'oˆ, maˇ g'a te tuˬ shaˍ tiꞈ te-oˆ. Tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kanˉ te ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, haꞈ pehnˇ ve, yonˍ ve leh daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ lehˬ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ piˇ-oˆ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, yaˇ nehˬ hui awˬ pon dawˇ law kuiˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ co-e ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ g'a hpuˇ g'a tawˍ daꞈ chehˇ ve စိန်ခေါ်မှု awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ leh, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ henˇ yuˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ haˍ la ve, hpu ca shi ca hk'aˇ maˇ k'oˆ, kanˉ te tuˬ awˬ pon kanˉ g'aꞈ ca ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ haˍ la ve yoˬ. Leuˉ ve law k'o, lehˬ mvuhˇmiˬ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ maˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi g'a kawˆ chehˇ chehˇ ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ leh, g'a hpaw g'a jaw toˇ chehˇ ve yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ cawˬ maˇ jaˇ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui htawˇ kaꞈ na nyi hkawˇ teˇ hpaˍ cawˬ la ve yoˬ. Ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve mehˆ hk'awꞈ hk'e le na, ngaˬ hui laˬ tuˬ awˬ g'uˇ suhˍ po k'o hk'awꞈ hk'e k'awꞈ caˇ leh a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ na, aˬ ma kanˉ teˇ ceuˬ htaꞈ te leh ngaˬ hui mehˆ a shaꞈ g'a hu tuˬ le k'oˆ leh yawˇ hui hkawˇ htawˇ kaꞈ na nyi hkawˇ teˇ hpaˍ cawˬ la ve yoˬ. Chi awˬ hk'oˆ kaꞈ lehˬ, phone yehˇ ve awˬ co-e hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, social media teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ puiˉ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˇ cawˇ k'o daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ maˇ htawˇ kaꞈ, yaꞈ nyi maˇ yehˇ cawˇ ve k'o kaꞈ lehˬ, yawˇ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ luˬ k'ai sho k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo gaˬ ve lehˬ, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ pa taw leh kaꞈ maˇ k'oˆ lehˬ, yaꞈ nyi yawˇ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ ce k'ai ve hpawˇ lo k'ai puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ yawˇ hui g'a hpuˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ oˬ ve lehˬ, nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ, nyi ma dawˇ i gaˇ i ve lehˬ, dawˇ hkiˉ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ lehˬ, dawˇ law kuiˬ mehˉ k'ai chehˇ ve hk'e yawˇ hui g'a hkanˍ caˇ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ hui awˬ pon k'o naˆ hoꞈ ve hk'e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ pon dawˇ law kuiˬ cawˬ ve awˬ g'euˆ leh lehˬ, dawˇ law kuiˬ htaꞈ piˇ g'a ve, cawˬ tcuh piˇ g'a ve awˬ ti hpehꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawn shehˆ lawn htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn teˇ lawn lehˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, yaˇ nehˬ hui awˬ pon lehˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh maˍ piˇ kuiˬ awˬ ti hpehꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. 119 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ 9 awˬ hk'aw lo, chaw haˉ paˍ lehˬ yawˇ ve nyi ma htaꞈ hk'aˬ hk'e te daꞈ kehˬ la piˇ g'a tuˬ le. Nawˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo ceh tiˉ daꞈ la hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ, a shaꞈ hu g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ laiˉ ceuˬ htaꞈ maˍ laˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw hk'aˬ hk'e a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ ve htaꞈ lehˬ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, yaꞈ nyi co-e ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ heˆ heˆ ve dawˇ hk'aˇ te hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh maˇ g'a te k'ai hpehꞈ tuˬ le. Yaꞈ k'aw maˇ g'a yaꞈ k'ai tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ le, maˇ heˆ heˆ ve yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aˇ suh maˇ paˇ k'ai tuˬ awˬ pon, co ha awˬ g'aˇ uiˍ la tuˬ gu k'awˍ piˇ chehˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ maˍ piˇ ve maˇ heˆ leh le, yawˇ hui a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ htaˇ le, miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ htaˇ, ponˬ maˇ g'a ve, g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ ve dawˇ haˍ ve, tuꞈ ve, hkanˍ ve, hpehꞈ bawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw hkanˍ g'aˇ leh tawˍ daꞈ k'ai g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ hk'aˇ maˍ piˇ chehˇ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve awˬ ti hpehꞈ ve pa taw yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ chehˇ ve awˬ ti hpehꞈ tuˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ awˬ lawn teˇ lawn awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Nyiˇ lawn teˇ lawn k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ pehnˇ ve hk'aw haꞈ yuˬ piˇ chehˇ ve awˬ ti hpehꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi co-e ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ le, yawˇ hui htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve htaꞈ le maˇ heuˆ gaˇ. Yawˇ hui htaꞈ na g'a laˇ leh, yawˇ hui htaꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ ti htaꞈ yawˇ hui ca puiˉ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ kaˉ naˆ ve 13 kaˉ naˆ 34 awˬ hk'aw lo, Nawˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oˬ tehꞈ ngaˬ nawˬ hui htaꞈ tawˇ awˬ suhˉ teˇ hkawˇ piˇ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oˬ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ yoˬ le, ngaˬ hui yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ le, yaꞈ puiˉ ve yoˬ. Htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ cawˬ leh le, dawˇ yaꞈ k'oˆ yaꞈ leh te yaꞈ puiˉ ve, paiˍ puiˉ ve yoˬ le. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, yawˇ hui htaꞈ awˉ lawˉ peuˬ lehˬ venˇbaˆ taˍ piˇ ve maˇ heˆ leh, yawˇ hui yaꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ pa taw leh, haˉ pui shiˍ yuˬ leh yawˇ hui htaꞈ k'awꞈ baˬ pfuhˍ piˇ ve awˬ ceuˬ hk'e maˇ heˆ leh, yaꞈ nyi yawˇ hui htaꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ maˍ piˇ, k'awꞈ gu piˇ, k'awꞈ ga piˇ leh awˬ g'aˇ piˇ tuˬ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui lehˬ heuˆ gaˇ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'a k'oˆ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ yaꞈ nyi yawˇ hui htaꞈ le, nyi ma k'awꞈ gawˬ tcuh piˇ g'a ve, k'awꞈ dawˇ sha tcuh piˇ g'a ve awˬ ti hpehꞈ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ nyi mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo tawˇ pa haˉ awˬ lawn htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ shiˍ taˍ ve yoˬ. Mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ awˬ lawn htaꞈ ngeh chaweh g'a k'oˆ ve k'o, mehˉ k'ai ve yaˇ paˍ awˬ lawn htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, i ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ le, yaˇ paˍ i teˇ g'aˇ chi awˬ yawˇ g'a keunˍ g'a cawˇ ve awˬ shiˉ awˬ kaˍ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ pa geh lawˬ yuˬ ve yoˬ. Ponˬ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ pa htaꞈ hpaˆ daꞈ leh le, yawˇ vuiˇ kuiˬ lo tawˆ k'ai leh taˇ pyawˬ te ve yoˬ. Oˇ hk'e ve, yawˇ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ te shoˇ te baˬ leh le, awˬ leh meuˇ teˇ htaiˍ hk'e gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ dawˇ maˇ tawˆ ve awˬ htaiˍ, dawˇ teuꞈ ve awˬ htaiˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ pa geh k'awꞈ la tuˬ yawˇ dawˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ yawˇ awˬ pa geh gaˬ la ve yoˬ, k'awꞈ k'awꞈ la ve yoˬ. Oˇ hk'e ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ awˬ pa lehˬ le, yawˇ htaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ piˇ le. Yawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ leh haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo le, hk'a dehꞈ ha lehˬ ha k'a k'awꞈ haꞈ yuˬ piˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ yoˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htawˇ yaꞈ nyi co-e g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ ve le, g'a hkanˍ chehˇ ve hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ dawˇ hkiˉ leh kawˆ tuˬ cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh nyi ma nyiˉ chehˇ ve, nyi ma g'aˇ nuˇ chehˇ ve le, nyi ma hpehꞈ bawˬ chehˇ ve yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ piˇ leh le, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ haꞈ yuˬ piˇ leh, na g'a ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ nyi law teˇ law cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Shehˆ law teˇ law htaꞈ k'awꞈ caˉ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai shaˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, yaˇ nehˬ hui awˬ pon awˬ bon cawˬ ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ te piˇ chehˇ ve awˬ ti hpehꞈ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ k'oˆ ve htaꞈ leh ngaˬ hui na g'a sha hkawˇ g'a k'oˆ ve k'o le, ngaˬ mehˉ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ hkui cawˬ-a, ngaˬ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ bon cawˬ-a law, ngaˬ a shaꞈ teꞈ ve mehˆ nyi hk'aˇ suh kuiˬ cawˬ-a law k'oˆ ve htaꞈ, chi hk'e ve dawˇ law kuiˬ htaꞈ yaꞈ nyi yaˇ nehˬ hui awˬ pon ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ gu piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 4:12 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Nawˬ yaˇ nehˬ hpehꞈ ve htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shawˍ maˇ caˆ maˇ g'a k'oˆ, maˇ g'a te tuˬ shaˍ tiꞈ te-oˬ. Tawˇ yaw ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kanˉ te ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, haꞈ pehnˇ ve yonˍ ve leh daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nawˬ lehˬ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon henˇ kuiˬ jawˬ kuiˬ hpehꞈ piˇ-oˆ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, yaꞈ nyi yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ leh teˇ ceuˬ ceuˬ te tcuh gaˇ ve, maˇ k'oˆ teˇ ceuˬ ceuˬ loˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, tcuh caˇ ve, tcuh lehꞈ ve le, te tcuh ve, nawˬ yaˇ nehˬ hpehꞈ leh awˬ g'aˇ cawˬ-a leh k'oˆ leh le, chi hk'e le kanˉ heh ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ le ngaˬ hui tcuh ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ leh, yaꞈ nyi yawˇ hui geh lo cawˬ ve G'uiˬsha piˇ taˍ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Chi hk'e ve yawˇ hui ve g'a taˍ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ htaꞈ te tawˆ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon le, a hkaw-anˬ piˇ tuˬ maˇ k'oˆ le, yaꞈ k'aw gu pawˍ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Chi hk'e te piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htawˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo yawˇ hui puiˉ ve cheuˬ ve awˬ bon laꞈ shawnˍ htaꞈ cuˇ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a caweh caweh chiˇ aꞈ g'a chehˇ k'o le, yawˇ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ uiˍ la mvuh la daꞈ la ve awˬ hk'aˇ cawˬ la ve, laˬ tuˬ g'uˇ suhˍ po htawˇ kaꞈ dawˇ law kuiˬ cawˬ la chehˇ ve yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ le, yaꞈ nyi yaˇ nehˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon le, yawˇ hui uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon tawˍ tsuhˇ piˇ chehˇ ve, yaꞈ k'aw hoˆ piˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ leh le, yaꞈ nyi yawˇ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ daꞈ kehˬ la ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, yawˇ hui uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, maˍ piˇ leh Miˬguiˬ ve awˬ g'euˆ leh aˉ lehꞈ hk'e hpehꞈ la tuˬ le, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ ba tawˆ hti tawˆ g'a ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi nyi ma nehˬ leh taˍ leh awˬ ceˬ ve awˬ hoꞈ ha htaꞈ veuꞈ deh puiˉ ve le, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˍ piˇ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ awˬ g'aˇ piˇ gaˇ ve lehˬ le, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ pon dawˇ law kuiˬ hk'aˬ htaˆ kaꞈ hpehꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw le, uiˍ la mvuh la leh a shaꞈ teꞈ hk'aˇ daꞈ la kehˬ la tuˬ maˍ piˇ shawˉ piˇ kuiˬ awˬ ti maˇ k'oˆ, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ le ha lehˬ nyi hk'aˇ suh leh hpu kuiˬ hpehꞈ g'a ve yehˬ k'a hk'e hpehꞈ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ-oˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ nawˬ hui ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lehˬ nawˬ hui htaꞈ dawˇ law kuiˬ piˇ laˇ g'a ve awˬ ti htawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui dawˇ law kuiˬ mehˉ chehˇ ve hk'e g'a hkanˍ caˇ chehˇ laˇ? Nawˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ dawˇ nawˇ sheˍ. Nawˬ hui nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ leh g'aˇ nuˇ jaˇ chehˇ laˇ? Nawˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw ve awˬ hoˉ awˬ naˬ leh chaw mawˇ chaw kehˉ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ le, awˬ pa e teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nyi ma k'ai chaweh taˍ ve hk'aw le, haꞈ yuˬ piˇ leh, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ pon le dawˇ law kuiˬ piˇ g'a ve yehˬ miˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hpaw piˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. G'a kaˇ g'a na yuˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon maˇ maˇ k'awꞈ gaˬ la piˇ sheˍ. Teˇ geh ngaˬ hui bon lawˬ chi a shaꞈ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve mvuhˇ naw Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ htaꞈ chiˇ mvuh tehꞈ yoˬ. Ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ mehˍ tuˬ, a shaꞈ teꞈ pyawˬ tuˬ, dawˇ law kuiˬ cawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ haꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ co-e lehˬ haˍ jaˇ, kawˆ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ, tawˍ ve tsuhˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. Chi hk'e ve awˬ kaˍ lo a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ dawˇ law kuiˬ mehˉ chehˇ ve hk'e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ nyi mawˬ taˍ ve yoˬ. Nawˬ shiˍ taˍ ve yoˬ. Haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Ngaˬ htaꞈ jaˇ ve A pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ pon daꞈ jaˇ ve dawˇ law kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ g'a ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ k'awꞈ caˉ leh nawˬ piˇ laˇ sheˍ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ htawˇ kaꞈ nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Awˬ tehˬ awˬ na nawˬ htaꞈ haꞈ leh kawˆ puiˉ leh yawˆ yan leh, awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ tawˍ dawꞈ hkanˍ g'aˇ ve awˬ g'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ laˇ kuiˬ, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh maˍ laˇ sheˆ laˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi g'a kaˇ k'a peuˬ ve awˬ g'aˇ piˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh nawˬ uˉ peunˍ sheh yuˬ leh k'awꞈ gu k'awꞈ laˇ leh awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ awˬ pon ceh tiˉ a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ, htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh htaꞈ cuˇ leh nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ.